number 3 and number 00. Number 24, pass to number 13. May sa apakasaritaan, tinaangay itangal daw a friendship games itinagbaitan ti Bukay District Jail ken Abra Provincial Jail. Bida dagiti persons deprived of liberty wenno PDL. Daytoy ti umuna agundaway a panagkadwa ti BJMP Bukay ken APJ kaspaset ti Prison Awareness Month ken National Correctional Consciousness Week. Tinakoko ket tinawen nga aktibidad dagiti correctional facilities a nairanta para kadagiti PDL. Gagem ti aktibidad a mapapigsa ti confidence dagiti PDL ken agserbi dagiti naangay nga sports a pundasyon iti disiplina ken respeto. They will not be integrated outside pero at least the integration with the fellow PDL. Kasi so damat iti makaawat itong galmaysa. Tapno may warmi met so di pagbaludan, umunig mo ti pagbaludan, tapno lang ma-change the environment met iti siyempre, ibati damat lang duman yung problema rumar tapno mas makaliwak sa idabasit para iti fellow PDL 24 a PDL manipod BJMP Bukay District ti Mayo iti APJ. Basketball, volleyball, chess ken dama dagiti sports nga ayam dagiti PDL. Pinili mi dagiti PDL nga umay dito for the sports event. Dagiti nabati ongoing mo another activity ti nadumamat nga provider nga gapo iti war no hanman nga sports but on seminar and other training ti livelihood Nagyaman met dagiti PDL tinaited kadakwada nga aldaw ang nagraragsak. Ni conduct dito yung nga programa kan activity para kanya tayo aming nga PDL. Kaya dati dito yung nagraragsak ta may liwat yung dagiti problema tayo dito monggal maysa. Amok nga adu ti problema tayo. Lalo kanya tayo nga balot. Kasi tayo dito pong pamilya tayo jawar. Kaya nagananas tayo ang pamilya, makarawar tayo tumad lang. Pagyamyaman kanya inikanda tayo ti kundaway nga sa sango, BJMP kan PDLs. Sport lang, di may bagat, gayaan tayo, friendly game, awanti din nara. Nakaragragsa damat, ma'am, nagiti PDL, paglalo nagiti anak kada amin dito pampamilya So nga, napunon ti ragsa ma'am, nga makabuya nagiti bisibisita nga nagaputi BJMP Bukay. Kaspaset ti selebrasyon ti Nakoko, sumagmamanupay nga aktibidad iti may yuswa itaalawas, ken nakalukat ti Abra Provincial Jail, aging Domingo kadagiti mayat a bumisita, kadagiti PDL, manipod alas 9 ti bigat, aging iti alas 4 ti malem. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.